Der Kaufmann, wo is er? Da vorn. Ja, so einmal. Weiter Lebensmüde. Ja, wart einmal. Dann wird halt erschossen. Und los. Alle tot. Ich brauch immer noch dringend eine neue Rüstung, gell? Damit ich ein bissel mehr einsteck. Eine Hose brauch ich net. Ich hab ja schon eine. Der Händler. Ah, der ist da hinten. Scotts Forschung. Da gehen wir dann noch hin. So, wie schaut denn aus? Wer ist der Händler? I know you're coming to get me, but I've got protection now. Hired them myself. I'm sick of getting pushed around, extorted, by you or anyone else. Damn shame. If you were a little more reasonable, it might not have come to this. Was ist los? Braucht er Prügel? Geht doch? Nicht, oder? Ja, sieh doch. Die zwei Hamperer. Au. Pass auf. Hier noch. Hey, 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 no, no! Don't hurt me. I'm just trying to defend my business. Please, here, take my serum. You want to defend your business? Then pay when you're told. That simple. But no, you wanted to hire a little muscle to fight back. That was dumb. That was very, very dumb. That's gonna cost you. Break him. Make him an example for the others. Den Händler angreifen. Schlag ihn zusammen. Sorry, nothing personal. Geht das? Dann lernen es wenigstens. Übergib das gesammelte Serum Anton. Scheiße. Ja, somit bin ich ein Hund, oder was? Der Anton. Das heißt, ich muss wieder zurück. Ja gut. Das hilft ja nix. Da ist er, gell? Aus der Bahn, ich bin's. Der Geldeintreiber. Mr. Manser, the sight of your face has started to give me agita. To what do I owe the displeasure? Here's your serum. Well done, my friend. We are friends, aren't we? Your reputation's well earned, violent and efficient. Here's a little something for your troubles. Not that violence is the best policy, but, well, sometimes violence is the only policy that's effective. I appreciate your willingness to enforce it. Care to use your rank to help me again? One of the opposition's contacts is waiting for delivery. I didn't want to press too hard by assigning you to something so trivial until the merchandise got confiscated by a guard. You'll find the contraband hidden in the barracks. You know the place intimately, I'm sure, so I'm counting on you making sure that this withdrawal gets to our client discreetly. Nothing's ever that easy, but I'll see what I can do. Ja, das auch noch. Erreiche das Waffenlager der Kaserne. I gotta go. Then go. Ja, die freien sich bestimmt, wenn ich do einbrich. Pass mi uff, jetzt hab ich Ausrüstung gekriegt. Aktuell hab ich die do. ASC-Beinschienen. Plus 4. Die taugen nix. Andrew, der braucht aa nix. Mein Gott, lauter Klump. Okay, jetzt gehn mer do ummi. Do hammer noch zwo Sachen. Wie komm ich do ummi? Gradaus. Do, was hat denn er? Eine Söldnerjacke. Braucht die einer? Nix, oder? Immer das gebrauchte Zeig. Ich glaub, do such ich einen Stator oder so. Der do drin? Dahinter, oder? Was is do, wie komm ich do rein? Doch, do erinnert. Stufe 1. Ein Stator hammer. Fortunately, this is beyond my skill level. Was sagt er? Ja, Stufe 3. Was sagt er dann do? Wir könnten ja bissel was upgraden. Die Sichel. Gewandtheit 4, hammer nix. Streitkolben. Braucht den noch einer? Nix, gell? Die Maske könne mer nimmer ausbauen. Hat aa nix. Ja gut. Wie schaut denn do aus? Liegt do doch was. Was hammer dann do? Ja gut. Eine Schutzbrille, braucht er die? Nee, oder? Wie schaut's mit der Nische aus? Geht das? Dann halt ich mich aus. Und die Beinschienen. Giftschaden. Nimm das do. Ja gut, das war's. Okay, das Bauteil hab ich. Dann dampfen mer ab. Ja, was hammer dann do? Des mein ich, war die Unterkunft von de annern. Can't open the lock or break it. Gonna need the combination. Die Kombination, die hab ich net. Kenn mich net aus. Stufe 2, pass auf. Ja gut, wo soll's sonst gehn? Hoppala, wer is des do? Ja, hab ich gesehn, kann doch gar net sein. Mein Gott, schön. Die sind ja wieder da. Na gut. Und der is fort. Nein, noch net. Jetzt is er fort. Jetzt lasst einmal die Lady in Ruh. Was? Bin narrisch geworden. Wart einmal. Brauch ein bissel Heilung. Wobei, hau nei. Den kriegen wir schon klar. Weg das. Soldaten-Stahlstiefel, sind die besser? Pass auf. Plus 2. Milizsoldatenstiefel plus 6. Die mein ich, is geschickter. Und jetzt gehen wir mal da hinten. Da mein ich, wird das nie was. Wer? Traitor, get him! Ja, du Rindvieh, geh mir weg da. Ja, ein bissel herfotzen. Weg das. Ja, schaut einmal, muss da außen rundum. Das is nämlich im Gebäude drin, seht das. Well, Zachariah, where do you think Scott might have kept his guns? In a place that's both secretive and quite possibly insane. You think he'd go that far? Aufheben. Let's just say he's very skilled at being paranoid. Der is da hinten. His scientific mind that goes places nobody can predict can likely find a few good places to hide. And then there's the alcohol. It's a pity bearing witness to someone so capable despite everything. He must have been a brilliant scientist. Stufe 2. Der arme Scott, ha? Jetzt raub ich noch aus. Ein Hackbeil. Hat er behalten. Ich bin ja kein Metzger. Okay, jetzt hätt ma eigentlich da unten alles abgeräumt, oder? Das heißt, jetzt können ma zur Börse gehen. Ich schätze mal, da wird's ziemlich zugehen bei der Börse. Er winkt mir. Bist du blöd, hä? Nicht nochmal. Zur Börse. Ja, sag mal. Links halten. Ja, da vorn. Ja gut, da kenn ich mich noch nicht aus, gell? Bei die Slums. Wer? Er sucht Ärger? Oder sie? Geh her da. Ich mein, wenn's schon danach schreit, dann muss es ja geben. Dann hilft eh nix. Die blöde Kuh. Andrew, geh her da. Da is noch eine. Hab ich schon aus. Mein Gott. Geht ja gar nix. Das Klump kannst du behalten, gell? Ja und? Lass mich rein.